Pesalome ya bosomea robedi le boraro. Baba ba ntlheng tsotlhe. Sefela. Pesalome ya ga Asafe. Modimo se tlhokomologe, se didimale, se nne fela Modimo, gonne bona ba gago ba feretlha, ba ba go tlhoileng ba tsholetsa ditlhogo, ba logela batho ba gago maano a bollotsana, ba gakololana ka ga ba o ba sireletsang, ba re, tlayang, a re ba nyeletseng gore ba se tlhole ba nna morafe, le gore leina la Israele le se tlhole le gopolwa, ba gakololane ka bongwe fela jwa pelo, ba go ikgolaganyetsa, e bong ba ditente tsa Edomo le ba Ismaele le ba Moabe le ba Hagare le ba Gebale le ba Amone le ba Maleke le ba Filisita mmogo le baagi ba Tiro. Ba Siria le bona ba ikopantshe nabo, ba thusa borra Lote. Sela, ba direle jaaka o kile wa direla Bamidiane le Sisera le Jabine fa nokeng ya Kisone. Ba nyeleditswe kwa Entore, ba tswa letshotelo la tshimo. Dira batlotlegi ba bona gore ba nne jaaka Orebe le Seebe, le dikgosana tsa bone jaaka Seba le Salemuna, tse di reng, a re ithopeleng maago a Modimo. Modimo wa me, ba dire jaaka matlakala le jaaka moko o gogolwang ke phefo. Molelo o fisa sekgwa le kgabo ya molelo e tshuba dithaba. Ba leleke jalo ka ledimo la gago, o ba boifise jalo ka kgwanyape ya gago. Tlatsa difatlhego tsa bona ditlhong gore ba batle leina la gago, Morena. A ba tlhajwe ke ditlhong, ba boife ka go sa feleng. A ba setlhafale ke ditlhong, ba latlhege gore ba lemoge fa wena yo o bidiwang Morena o le mogodimodimo, o le wesi o okameng lefatshe lotlhe.